Родные пропавших без вести в годы Великой Отечественной войны братьев Дударовых очень долго грезили найти хоть какую-нибудь информацию о них. Читали дуа, просили Всевышнего, и вот спустя столько лет удалось выяснить несколько значимых фактов, где именно воевали и как сложились их судьбы. Ещё с советских времён трёх родных братьев Бессолта, Темирсолта и Беслана Дударовых, отправившихся на фронт, искала их сестра до самой смерти. Поиски продолжили уже её дети, то есть племянники без вести пропавших. Шиъ Ленинграде блокаде веннав йоах, цаӀ Украине хиннав дӀаваха. Из дийна хиннав после войны, третьей звезды присвоить даь хиннад йоах цар. Ну, тахан цу фамили, имя хийцай. Хийцай, хӀана аьлча цу хана вай Ӏодахийтача хана хьацӀабена хиннав из. Младший лейтенант волаш, ког лозабаь хиннав, строчка бе йоалаш. Укхаза хӀирий мара баьха бац. Цар укхаза дӀавода, шун къам Ӏодахийта саг вац укхаза аьнна, Украине йодаш поезде дӀатӀакхоаваь дӀавахийтар йоах юртдас. В Центральном архиве Министерства обороны, как удалось выяснить родным, хранится справка о рядовом Бийсолте Дударове 1916 года рождения, сержант 160-го кавалерийского полка 1-й гвардейской кавалерийской дивизии, был награждён трижды, в том числе орденом Красной Звезды, а его имя увековечено в Книге памяти города Москвы. О втором брате Темирсолте известно немного, только то, что погиб в Ленинграде. Самый младший, Беслан Дударов, 1923 года рождения, отправился на войну добровольцем. Ай зӀамагӀа вар из Украине хиннав йоах, цунах хӀанз точно хӀама хац, ну, вай Сибре нах дӀабахийталехьа, укхаза газета тӀа цхьа тыл врага ваха подвиг яь аьнна язъяь хиннав из. Добровольцем ваха хиннав из. Когаш боккхий ба аьнна дӀавугаш хиннавац, отечественный обувь къахьолаш хиннавац. Из добровольцем ваха хиннав иштта. Из пока без вести ва, из Украине, цига пока тохкалца йоах из. Цига хиннад хов, амма мичахьа цох ваханна точно хац. Са наьна вежарий ба уж. Царех саг висавац со, йиша воӀ со, со висав, саьха вар тха цӀагӀа вац, йиша воӀ, из Алмате ва. Цунга каьхаташ дайтадар иштта Украине ва, хиннав, ваьхав, ну, данныйш хац тхона. Вот тӀехье хьаяьнна хӀама дац. ТӀехье дац сага. Ну, агӀар предположить деш фуд цар яхар, нагахьа санна украинец ваьха вале, цу сесаг фамили хувцанна тарлу йоах. Цун дезал хила тарлу йоах цар. ТӀам дӀасабаьнна тхона, доступ яц тхона. Племянник Дударовых Али Зурабов был ещё совсем маленьким. Все поиски вела мама, даже в годы депортации не оставляла надежды встретиться со своими братьями вновь. Тха нана дийна йолча хана дукха Москве цига каьхаташ ахтад, среди мёртвых живых нет яхаш, без вести пропавшие дукха. Цу хана каьхаташ юхайхад тхона, цӀагӀара ераш, орцагӀа баьнна тӀаккха цхьа-цхьана. Хьагуш даьнна тхо кхалех ераш. Бувцараш дукха хезар сона, вай боккхийчар бувцар. Аьле мо къонахий бар аьле оалар, Темирсол геттара дика саг вар аьле оалар цунах. Бийсолта дика нах хиннаб уж. Пригласив гостей на сагӀа, прочитав за братьев Дударовых дуа, Зурабовы воздают хвалу Всевышнему за то, что направил их, где следует искать информацию о пропавших без вести родственниках. Поиски важных сведений о них останавливать никто не собирается. Важна любая информация, касаемая их жизненного пути. Их имена теперь высечены на могильном камне на кладбище в Канташево, откуда они сами были родом. Адам Мережков, Асхаб Белокиев, Новости 24.